Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕндӕтты фӕндзай проценты заууатмӕ ӕрцыдысты. Республикӕйы скъолаты фылдӕр хай сарӕзтой ӕвдайӕм азты. Скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бынӕтты фарстайы тыххӕй фехъусын кодта Битарты Вячеслав. Архайдта советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар. Битарты Вячеслав бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй заууатмӕ чи ӕрцыд, уыцы скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бахӕссой ахуырады национ проекты хыгъдмӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны фарстайы тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддагыл кусынц пъланмӕ гӕсгӕ. Ацы аз фӕзындзӕн 19 уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы. Бынат дзы уыдзӕн 765 сабийӕн. Ног сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ма фӕзындзӕн Луковскойы станицӕйы, уыдзӕн дзы 102 бынаты. Прогимнази «Интеллект»-ы бӕстыхай рацараздзысты. Рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн 300 бынаты. Ахуыргӕнӕндӕттӕ ма фӕзындзӕн хӕххон хъӕуты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды дзырдтой, Беслӕны теракты чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм нысанмӕ бынӕттӕ радих кӕнын. Ныридӕгӕн хъӕуы 45 ӕрвитӕггаг гӕххӕтты. Александр Матовников зӕрдӕ бавӕрдта, ацы хъуыддагмӕ сӕрмагондӕй кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй.